Druga možda je zemljski apšak u tu dišoru. Napravljaj čakvar, ustavljajte dvoju apšak u dišor, zvrlo je za dišor, da je da se kotira, kurši, čurči, galova, almaz, almata. Bu maçta daha çok zora çalışacak bu çiftçi. Ortada olan savaşı Tatar ve Çatlar. Kodira, Kurşi, Çiftçi, Galiba, Almaz, Almanlar. Birinci sıradan da Cemişler Sapırbek'i çekti.